Hi guys, so today I'm going to read some French poetry. I'm going to read a few poems by Rimbaud. I'm going to be honest with you before starting this video, I do not like Rimbaud very much. I do acknowledge his quality as a literary person and I do know he's important and he has changed a few things in the poetry world. However, I'm not a big fan. But I know he's quite a classic and you guys have requested for me to read a few of his poems, so that's what I'm gonna do. So the first one, Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai à rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Ophélie. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys, flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les sols frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelques nids, où s'échappe un petit frisson d'aile, un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure, à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mères folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu, tes grandes visions étranglaient ta parole et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher, la nuit, les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter, comme un grand lys. Voyelle, A noir, E blanc, I rouge, U vert, O bleu. Voyelle, je dirai quelques jours vos naissances latentes, à un noir corset velu des mouches éclatantes qui bombinent autour des puanteurs cruelles, gaufres d'ombre. Eux, candeur des vapeurs et des tentes, lance des glaciers fiers, rois blancs, frissons d'ombrelles, y pourpre sans cracher, rire des belles lèvres dans la colère ou les ivrances pénitentes. Eux, cycle, vibrement divin des mers virides, paix des pâtis semées d'animaux, paix des rides que l'alchimie imprime au grand front studieux. Ô suprême clairon, plein des strideurs étranges, silence traversé des mondes et des anges. Ô l'oméga, rayon violet de ses yeux. Le bateau ivre. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidée par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau des couleurs. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec mes haleurs on finit ce tapage, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais, dans les clapotements furieux des marées. Moi, l'autre hiver plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus, et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes, 10 nuits sans regretter l'œil nié des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baignée dans le poème de la mer, infusée d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts où, flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend.
où teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents sous les rutilements du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes et les ressacs et les courants, je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volée. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries hystériques, la foule à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le muf aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marées énormes, nasse ou pourrie dans les joncs tout un léviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns où les serpents géants dévorés des punaises choient des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades et d'ineffables vents m'ont aidé par instants. Parfois, martyr, lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon doux roulis, montez vers moi ces fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux. Presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds, et je voguais, parce qu'à travers mes liens frêles des noyés descendaient dormir à reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans l'éther sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, monté de brumes violettes, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait taché de lunules électriques, planche folle escortée des hippocampes noirs quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les ciels ultramarins aux ardents en tonneaux noirs. Moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rude des béhémots et les maelstroms épais, fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate, oh, que j'aille à la mer! Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi plein de tristesse lâche un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, ô lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des fleurs, ni nager sous les yeux horribles des pontons. That was it, guys. Hope this was interesting. He is indeed a very great poet because he has such a complex, vivid, strong and violent and like very visual sort of style. But yeah, I mean, it's amazing. That's not my favorite, but pretty sure you guys could really really like it if you don't know him already, which I would find a bit weird. But yeah, check out Humble if you feel so inclined. I hope you enjoyed watching this video or like hearing this video, and I will talk to you soon, guys. Bye.